Erai Ezra Meme lo da erai etutuoron lo apolon korioŋet loka ICT, arai akiro nuka elago keda akiro nu akwana lo da erai etutuoron lo apolon nesi da alimoki ituŋa Bukedea ebe erai do kwana apak na da adolunete ikapun lu toma do okel ekaulo na alem kes autara aijilil ikiroria lu da ituŋa lu ebeit emedau. What we are doing today is building the capacity of the district team and the CDOs to be able to interact with the FIS, the financial inclusion system of the PDM. So that is the system that enables individual members in enterprise groups to access the parish revolving fund. So the process begins with the creation of a SACCO in the system and the enterprise groups that form it, and then the individual members who are part of the various enterprise groups. And so I'm just walking them through the process of how it is done so that they have a hands-on feel. Lo eyait akiro nuka agwelanare ane odistrict, oyaite da akiro nuka PDM odistrict Ejakait Godfrey Moses Otim, ŋesi da etacau kere kobala ebe nepetai igurup lu edolete 1790 kes ebeit adumun. Bukedea kwape district, idukut igurupun nepetai 799, lu ejaas ituŋa lu edeparete 20,000 toma kwape emedaunak. Edau apugan aijukain isirigin o SACCOs lu opon odukunai kaŋin itela, Bukedea ejaas itela 107. Kaŋin itela ejaas kede imilionin 32,500,000 kede isirigin 909. Temasi kwape district kere idumu ibilionin 4 kede imilionin 808. Akoto eoŋ aisinyikoikin ituŋa lu Bukedea ebe atitiŋoto oni lu idau aileleba afomun. Da akoto aisinyikoikin luce da ŋul lu eroko ileleba afomun, bala telelebata afomun, kacut noi ŋul lu iteunte project. Lu da apotu edumut aitutuoro na kesi da apol aile noi. Apotu akiro nu aiŋarakin eoŋ naarai akiro nu ŋes iŋarakinete eoŋ alemar akiro nu ebakasi ituŋa ebe, o, alemar eka akiror. Naarai kwana arai system ŋes iswamai, ebenenikini kwana ituŋa da ice amesikin ebe ikiror elomunete otupitete akiro ŋun, nu adau data collection lo kule apotu parish chiefs otukokitos. Kolo keneni ŋes elomunete ituŋa lu alomun system lo aimedaun. Eswamata nepepe tetere ibuni aimedaun. Isodi iut aswam espeed no, ajen camunit so ebe elaŋir aswam, konye icamunit so aipal kos aswam, so ilip eoŋ kes atitiŋor. Karaida ikotinan ituŋa lu ocalo lu egelegele ane o Bukedea, kesi da ejaasi ice keda abuonokin. Polo aanyutor eoŋ ationis otoma ogurupu. Ipolait ipasata noi, ice ituŋa ebaka aileleba forms. Do ilosi jo aileleba form, ebaka ine erono ne, mam ne ejok. Aenak do si ice apalun da apalun ebe. Kwa atiokisio nu ejaas, nu eutas aitapalikin ituŋa nu ipu, ainyainit adumun eparish model. Nasodit ewadikaunos ituŋa konye kapa nadolok adoketait neutara ayaun afomun ituŋa aileleb. Anu adumun isirigin konye afomun ŋun. Ebaka ejai betting committee. Akaulo na jo aileleb afomu, ibetting ojo, arai jo adumun, arai mam jo adumun. Kolo kibore ŋin euta aitakalany ituŋa nu ipu. Potu ice ituŋa oyoŋ kesi. Mam opotu ewadikaunos. Naarai na ebakar kesi ebe olem isirigin. David Wright Opus, TV East, ko Bukedea District.